Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. Japa pe kam ringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 15 seh 21 Maret. Mari ras lebe kita ertoto. Aloken kami, Tuhan, katandu, Tuhan, nampati kami arah Kesah Si Badia ngasup kami ngantusi katandu, janah banci ka pakeken kami bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 21 ayat 5, bagenda firman Tuhan. Rencana si megermet maba keuntungen, perbanen si merudu-rudu mereken kerugian. Alu tema erban rencana si megermet, ya, erban rencana si megermet, garis besar pelayanan GBP, GBKP. Kekelengen ni Tuhan, lit sada karakteristik kelemahen Gen Z ras Gen Alpha rikutken informasi bas AI nari. Gen Z e me kalak si tubuh antara tahun 97 seh 2012. Gen Alpha tubuh antara tahun 2013 seh 2025. Salah sada kelemahen e kurangnya perencanaan jangka panjang. Banyak anak muda hidup dalam ritme yang sangat cepat sehingga sulit memikirkan masa depan secara mendalam. Tapi i bas kinata kegeluhen melakang kalak aminna pe enggo metua umurna, la beluh ka ia erbahan perencanaan si matang. Maka i bas PJJ-nta sendah radu ras kita erlajar kerna erbahan perencanaan si matang erpalasken si man ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, kitab Kuan-kuanen ntah pe Amsal, e me termasuk ku bas kitab-kitab hikmat si isina dem alu pedah-pedah kerna nggeluh alu kepentaren Dibata nari. Lit telu tujun kitab enda, si pemena ngajarken kerna kepentaren Dibata nari, si peduaken membentuk karakter mbiar man Dibata, ras si peteluken mabai si ngogesa nggeluh benar. Si jadi ogenta sendah sada ayat ngenca, e me rencana si megermet maba keuntungen, perbahanen si merudu-rudu mereken kerugian. I bas terjemahan TB lain nina, rancangan orang rajin semata-mata mendatangkan kelimpahan, tapi setiap orang yang tergesa-gesa hanya akan mengalami kekurangan. Janah i bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini bagenda nina, rencana orang rajin membawa kelimpahan, tindakan tergesa-gesa mengakibatkan kekurangan. Lit piga-piga hal si akap kami banci jadi renungen bas PJJ-nta sendah. Si pemena penting i jenda rukur sope ngelakoken kai pe. Ya, siksik lebe maka tindes. Arah kita rukur maka ieteh kita kai kin situhuna si jadi tujunta. Adi enggo sieteh kai tujunta, maka rukur kita erban rencana, uga carana gelah tersehi tujunta ndai. Umpamana, darami dahin ateta, dahin si sue ras kebeluhenta, mbelin peluangna adi tading kita Jakarta umpamana. E maka jenari rukur kita siban rencana uga carana maka banci kita seh ku Jakarta. Kai-kai saja kira-kira si jadi kendala i bas kita menakkenca pendahin e ras debanna. Alu bage banci tersehi tujunta ndai. Si peduaken, la lit keuntungen ntah pe kelimpahan si instan, ya. Keuntungen e, e me hasil kolaborasi antara proses perencanaan ras pelaksanaan si mehuli. Adi siperdiateken telu terjemahan ogenta ndai teridah maka i bas bahasa Karo si jadi fokus e me rencana si megermet. Sedangkan i bas terjemahan bahasa Indonesia teridah lit si ngelakoken rencana si megermet ndai e me orang rajin. Penting kel akap kami kata-kata orang rajin enda, sebab adi erbahan rencana megermet ngenca, tapi la ka sidahiken maka sia-sia rencana si megermet ndai. Sidahiken pe tapi alu kisat, asal-asalan, gelah enggo ras debanna e pe labo ka maba keuntungen. Ya, labo maksimal kari keuntungenna. Rencana si megermet harus iumputi alu rajin kita ndaikenca. Ras si peteluken penting i jenda nadingken perbahanen si merudu-rudu ntah pe tindakan tergesa-gesa. Adi siperdiateken, jamanta si genduari enda perbahanen si merudu-rudu, contohna tidak memiliki tujuan yang jelas, bertindak tanpa perencanaan, mengambil keputusan secara impulsif, ya, suka-suka. Ingin hasil cepat tanpa proses, kurang sabar menjalani proses, la ngasup fokus i bas sada hal, ntah pe mudah berpindah dari satu hal ke hal lain. Si e kerina harus itadingken erkiteken mabai kita ku kerugian ntah pe kekurangen. Kekelengen ni Tuhan, ogen ras temanta bas PJJ-nta sendah ngajuk kita gelah erpentarna nggeluh erpalasken kepentaren Dibata nari. Salah sada cara gelah kita reh pentarna e me rukur sope ngelakoken kai pe. Kai pe i jenda maksudna si mehuli, labo termasuk perbahanen-perbahanen si la mehuli. Sak pinangko pe rukur sope ia nangko. Arah kita rukur maka lit perencanaan si cermat, perencanaan si cermat e erbahanca tersehi alu mehuli kerina si jadi tujunta. I bas kita rukur tentu siandalken gegeh kuasa Dibata. Ertina logika arus diimbangi alu pengedesen man Dibata arah pertotonta. Berdoa dan berusaha harus terus silakoken i bas kegeluhenta tep-tep wari. Lalu bage bicara gagal pe kai si enggo rencanaken kita, labo kita putus asa. Berhasil pe kita labo ka kita menjadi sombong megancang rukur. Pengasup Dibata kita ngataken bujur man baNa. PJJ-nta sendah lit i teruh subtema garis besar pelayanan GBP, GBKP. I bas konteks gerejanta GBKP, GBP e me perencanaan si megermet gelah tersehi kai si jadi visinta. I bas bagin pendahuluan buku GBP-nta itulisken maka GBP, GBKP 2026-2030 dirancang sebagai langkah awal dalam mewujudkan visi besar GBKP tahun 2045, di mana GBKP menghidupi visi sendiri. GBKP menjadi keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi seluruh ciptaan, sekaligus menghidupi visi Indonesia Emas. Maka diharapkan pada tahun 2045 GBKP telah menjadi gereja misional, relevan dan transformatif untuk menyatakan rahmat Allah kepada dunia. GBP GBKP 2026-2030 berfokus pada lima relasi spiritual. 2026 R1 relasi dengan Tuhan, nandai Dibata, menguatkan spiritual jemaat melalui doa, ibadah, dan kedekatan dengan Allah. 2027 R2 relasi dengan diri sendiri, nandai diri, membantu jemaat mengenali identitas dan panggilan mereka sebagai ciptaan Allah. 2028 R3 relasi dengan keluarga, nandai jabu, mendorong jemaat untuk menjadi saksi Allah melalui pelayanan kepada sesama. 2029 R4 relasi dengan orang lain, nandai teman, mendorong jemaat untuk menjadi saksi Allah kepada dunia. 2030 R5 relasi dengan ciptaannya, nandai tinepana, menanamkan tanggung jawab untuk menjaga dan melestarikan ciptaan Allah. GBP menjadi alat bantu man kerina serayan Tuhan rikut ras perpulungen bas kerina wilayah pelayanan guna meteh fokus pelayanan tiap tahun ras kai-kai saja si harus jadi perayakenta. Gelah ola tahun berganti, tapi program si menjadi sasaran tetap seri copy paste dari tahun ke tahun. Piah dungna kai si man arap-arapenken la tersehi. Sabap berdasarken hasil penelitian Litbang GBKP, 8% denga kita si make GBP sebagai palas ras acuan erbahan program. Alu bage la banci lang rikutken bahan PJJ-nta maka kerina kita harus memperhatiken ras ngelakoken kai si enggo isepakati secara khusus GBP enda. Kerina serayan ras perpulungen berkomitmen guna mencapai sasaran pelayanan. E maka sosialisasi, diskusi, ceramah kerna GBP enda harus ilakoken terus-menerus. Adi la kita setia ndalanken GBP enda, labo terjeng sia-sia keputusen-keputusen si lit bas gerejanta, tapi situhuna la kita pentar ndalanken kerina si enggo rencanaken alu megermet ndai. Maka marilah sipindo gegeh bas Tuhan nari gelah pengasupna kita ndalanken kerina si enggo irencanaken alu mehuli gelah gelar Dibata terpuji arah GBP GBKP gerejanta reh majuna. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, katandu enggo aloken kami, Tuhan nampati bas kami banci makeken katandu i bas geluh kami. Bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.